Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ 25-ҩык аушьҭымҭацәа рзы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Иахьарнахыс дара рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит рхәыҷра ашықәсқәа, раԥхьаҟа ирзыԥшуп илашоу, иҭбаау, еиуеиԥшым хҭысла ибеиоу аԥсҭазаара ду ахь амҩа. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы даара акраҵанакуеит ашкол, араҟоуп адыррақәа ахьирҳауа, ихаҭара ахьышьақәгылоу. 11 шықәса аҵара еицызҵоз аушьҭымҭацәа рзы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы агәырӷьареи алахьеиқәреи рзацуп. Шьҭарнахыс дара рышколи рырҵаҩцәеи рҩызцәеи абзиараз ҳәа раҳәаны амҩа ҿыц ианылоит. Сара сгәы хыҭ-хыҭуеит, ари иахьатәи амш ҳара ҳазегьы нас ҳазыԥшын, ари ҳара ҳзыҳәан акыр акраҵанакуеит, иахьатәи амш ҳара ҳахәыҷра ашьҭахьҟа иаанҳажьуеит, ҳарҵаҩцәа акыр аџьабаа ҳадырбеит, ари аџьабаа иҟазҵо маҷҩуп, уи азыҳәан ари акраҵанакуеит ҳара ҳзыҳәан, зегьы гәхьаҳгалоит ииашаны. Сара сҭалахьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, азиндырратә афакультет аласххеит сынтәа. Ашкол ԥсҭазаара ахьаанхыжьуа азыҳәан, даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуеит уажәы, уи даараӡа сгәы иалсуеит, аиашазы. Раԥхьаӡа акәны сырҵаҩцәа рзы ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, зегь раԥхьа изыргыланы, агәамч, насгьы ачҳара ду. Сҩызцәа ахьӡарақәа рзеиӷьасшьар сҭахуп рыԥсуара кармыжьуа, ԥсышәала ицәажәо есқьынагь, насгьы рыԥсадгьыл еиҳараӡак бзиа ирбо. 11 шықәса рыҩныҵҟа ааԥсарак ҟамҵакәа ашкол хәыҷқәа аус рыдызулоз арҵаҩцәа рааӡамҭацәа рынаскьагара акыр ирцәыуадаҩуп. Убас шакәугьы, раушьҭымҭацәа ирзеиӷьаршьеит аԥсҭазаара лаша, досу иалырхыз рзанааҭқәа рнапахьы аагараҿы ақәҿиара дуқәа, рыԥсадгьыл иаҵеицәа хьӡырҳәаганы иҟаларц. Мҩамш ҳаушьҭымҭацәа, шәымшқәа гәырӷьарыла иҭәызааит. Ажәҩан еснагь шәара шәзын илашазааит, ицқьазааит. Иахьа ҳашәхыҽхәартә шәыҟоуп, иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа иҭалахьоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, иара убас Урыстәыла еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Шәыҽхәаԥхьыӡқәа иҳаҳалааит, аџьабаа шәыдызбалаз шәырҵаҩцәа, шәҭаацәа рџьабаа шәаԥсахааит. Мҩамш ҳаушьҭымҭацәа. Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иадҳәало аусмҩаԥгатә ихы алаирхәеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Иара аушьҭымҭацәа дрыдныҳәало ирзеиӷьеишьеит аԥеиԥш лаша. Акыр иаԥсоу аушьҭымҭацәа, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, шәнапы злашәкуа аус аҟны. Ишәхашәмыршҭын, ишәгәалашәыршәала аџьабаа шәыдызбалаз арҵаҩцәа, пату ақәшәҵа рџьабаа, иҟалоит убас аамҭа, дара гәыкала иаҳа зегь реиҳа идышәзааигәахо. Акыр иаԥсоу арҵаҩцәа, иахьатәи амш схы иархәаны ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, инажәгӡо аџьабаа азы, абиԥара ҿыц реиҵааӡара аус аҟны, уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш аразҟы азызӡбо аҿар зааӡо арҵаҩцәа шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Зегь иреиӷьу аамҭа иахьа шәара шәҭагылоуп. Ашкол ианықәзаалакгьы, шәара шәгәаҵаҿ иаанхо аамҭаны иҟалоит. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп шәызегьы ақәҿиара дуқәа, алҵшәа бзиақәа, аманшәалара, аԥеиԥш бзиа ҳҳәынҭқарра аус ахаҵгылара азыҳәан. Иахьатәи амш азы адныҳәаларақәа зегьы аушьҭымҭацәа роуп изызку. Дара роуп аиҳабацәа ргәыӷра лашақәа зегьы здырҳәало. Урҭ рааӡараҿы зааԥсара дуу арҵаҩцәагьы рус ахә ҳаракны ишьан. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз аамҭа азыҳәан абри аушьҭымҭацәа, Аԥсны афырхацәа ҳәа абас инагылаз аҵеицәа роуп. Убарҭ рызегьы рыԥсадгьыл рхы зақәырҵаз, иахьа абас шәыжәҩан цқьаны, ҽаанбзиала ҳәа шәырҵаҩцәа, аҭаацәа еибышәҳәарцоуп. Убри ақәра ду аҭзааит, аҭоурых еизанхааит, шәара шәыжәҩан цқьазааит, шәымҩа лашазааит. Гәдоуҭатәи абжьаратә актәи ршкол Нестор Аполлон-иԥа ихьӡ зхыз еснагь арҵаҩцәа рыла, ахәыҷқәа рыла, анапхгаҩцәа рыла ҳзылаҽхәоз ашкол акәын, иахьатәи аамҭа азыҳәангьы убас иҟоуп. Еиҵашәааӡо ахәыҷқәа еснагь ҳаԥсадгьыл азыҳәан ихьӡырҳәаганы игылоит. Иҭабуп идуӡӡаны аашәасҳәар сҭахуп, арҵаҩцәа, шәџьабаа еснагь ибзабаан ишәԥылааит, арҵаҩы иџьабаа бзабаан иԥылоит, ииааӡаз ихҿарах рыла абзиарақәа анибо. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазку аушьҭымҭацәеи арҵаҩцәеи еиҿыркааз аныҳәатә уснагӡатә акыр илахҿыхын, аинтерес аҵан, ашәаҳәара, акәашара, азеиӷьшьарақәа рыла ихеибарҭәаауан аныҳәа. Ахәыҷра адунеи аҟынтә аҭакԥхықәра ду зцу амҩа лаша ахь ршьаҿа еихго аушьҭымҭацәа аџьабаа рыдызбалаз, рааӡара зыхәҭаа алоу рырҵаҩцәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Аҭаацәа рзгьы иахьатәи амш агәырӷьареи алахьеиқәреи ацуп. 11 шықәса рхәыҷқәа аџьабаа рыдызбалоз арҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Аҭаацәа рыхьӡала исҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны, ҳашкол анапхгара, арҵаҩцәа, ҳхәыҷқәа ирыдырбалаз аџьабаа, 11 шықәса дуӡӡа рнапы ианкны, аҵара дуӡӡа ирырҭаз, рџьабаа иаԥсахааит. Ахәыҷқәа ирзеиӷьасшьоит изнылаз амҩа ԥшӡа, илашахааит, иԥшӡахааит. Дара шаҟа иԥшӡоу аҟара убрысҟара рыԥсҭазаара зегьы ԥшӡахааит. Ҳарҭ есқьынагьы рааигәара ҳаҟоуп. Аныҳәатә усмҩаԥгатә ахыркәшамҭазы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Мҩамш шәықәлааит, аушьҭымҭацәа! Алика Ҭраԥшьԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.